Jotono khulumo lamsogo chini kokborok news channel roknobo hambai tai chini tiprahani joto tipra dofani jotono no ang kisa kok kesarna musungo tabuni ojora kesangmani jorao tabuni ojorao jeng bahai ke chuba chuklailai man khoroksa tai khoroksa no ba kaisa nukhung te kaisa nukhung no anga bani bagi si kok kesarna musungo norok jodi no chini tipra dofa no kisa jasa tipa no chuba chuklainani no norok musungui tongo kai norok angbai kerengni mano norok text ni bisingti ba inbox so phai norok angbai jogajog khlai mano je tabukni ojorao kwbangma nok nukhungo chini richum rok baksa online ti order dikha size mililia ba hamjakliya ba nok ganar ko keboni tongo nei ani haino bui sumi paikha aba hairok ngai chumna musunglia aba haike khibna boya tonna boya ngi nok nu khoro tongi tongo ba bosaboti rok torui thangka size onek somoyo chrai torsukang jorao ngangkai dakti no toru logo ngi thangai bosaboti rok ni richum rok ba haino jesakango tongmani abo samungo nanglia phia nogo haino burung khiklai jagai tongo aba hairok nongni bisingo tongoi tongo ngangkai please norok abono nosto khaiyawi norok ang bai kerengdi norok ni thanini ang bai thang phai thumui na hawi belai khe nangkuk mani ni nok nu khungo ngangka abo chukliya phia te kaisa nok nu khungo ngangkai ba te kaisa kamio ngangkai abo sibini bagi nangkukui tongo abo hai mani rok ama hai richum rok nongni thanio norok ni bai thangni logi songni bosabuti rok ni tongo ngangkai norok ang bai kerengdi ang bai thang phai thumui na phainai tai aboni yagulo je nangkuk man jagao thangai jeng chini tim thangai jeng abono bagi ruinai ne keboni nukhungo samung nangya keboni nukhungo abono no nangkugui tongo jeng sara tripura ganangi berai nei khangkai nugu je chini tipra dofani bororok kwbang mano tongo tabukni omasin jorao ri chum kwrui bonani kwrui chumnani kwrui abo hairok abon bagai please norok kerengdi jeng oba haike no khoroksa tei khoroksa no maya nanglainani khoroksa tei khoroksa no oba haike no chuba chukhlailai jeng boskango himi thanglainani sorkari sujug subida simino nasinglai tongnani abo bokogya sorkari sujug subida je phaimani abo bo chung thiti khaiyi je kami amsayo naikol nai tuidul nai leader rok borobo naikoli tondi tai aboni sai yakbara norok chuba chukhlainani musung khaibo chuba chukhlai manu kebo education roko bahaino kabangma bororok porinani musungu poriui tongo piarang puisap gerei aba heroko kabangma bororok norok sponsor khaina kai khaimano ang bahaino asutto